Tini khe chini Tripura ni phainai chini bru maha hospital wo klái tong ou, tini bini tai ong ye. Mainai bung lomo baluh ya dei baluh tong ha, tini sanoi satham pho thaoh ya tong ha, buskang phunchi se lomo arphuh rao khe agare ya. Miya khe phunchi khe bung agare ye hospital wo kláiphai ou, bo bung tongmo private no, private wo se nairimo sroh se tini bai khe salbroi salba tei kar pho hare ma se hawa kroi khe ye tong ou. Tini serious khe lom tongmo kau phu se samai ya, mai tui pho chámai ya khe tongbo ye. Tini rangkho poicha ni dei yo pho kalai ya. Phunai phisti abo khe ong tong ou bung khe. Tini nouh wo ni ching yo mainai nouh wo khe maha pho mai ya ong ye. Tini kutai pusaoh je ja pho de ong lanai pho. Tini kmamo bo ye bung khe khe youh ya ye phathar wo phai ye tini kam du tang ni phaimo se. Tini lum ye bini tai ya khe ong tong ou. Hing khe bung tini ro Bangalore wo phai ye kam tangmo khebu bung floor service wo tang tongphai ou ro. Bung tangmo zaga location khebu Bhartiya City Mall, Da Lila Hotel phunai phisti aboro tang tong ou. Hing khe bini guardian, bini mma-mpha ni mung khe, bini mpha ni mung khe Khetra Mohan Reang hing yag ou. Hing khe bini mma ni mung khe Sompoti Reang hing yag ou. Hing khe brang ni para khebu Khedasora Phoneram para hing yag ou. Khe brang ni matang RD block khebu Panisagar hing yag ou. Hing khe ang bosuh no samchu, ma hing khe chini thing yo poicha kroi khe tongmo bo ye tini help de khe khruh mai no hing ye no ma saingphi ha, uaingsouh ye. Tini kaya khanglai thanngmo bo ta tei ou, ma hing khe serious khe ye phone phi tha. Ong ya khe tini asama kroi khe tongmo bo ye ma saphi mi se. Abo ong khe bosuh no samchu ha ang. Bo taoh wo je bini tai klái tongnai, bini mung khe Bidya Joy Reang yag ou. Bidya Joy Reang bini mung khe. Abo ong khe bosuh no. Bo rao ya no naisa ye tongnai Bangalore wo chini bru rao. Brao pho no duty nanan thanngmai ya khe ye. Tini je yapha wo rangkho khosu tongmo pho tongpai ri khaoh ye. Hospital wo tuinang ye naisalai ye tini chánai nuhnai kroi khe onglai ye tong ou. Are ong mi brao GPay number ri ye tong ou. Abo GPay number wo je jon khatungsung nuh ye nangkhruhmai nai le jodi se tong mi sing khe, uaingsouh ye abo GPay number wo phone khlai ye, salai ye, zai khe ye, nrao je yakchuh jamsing khouha pho, khounoi pho, tini nini poicha kchak le ha bai, tini bini life save khe ye, nouh wo souhphai ri ye bini takhum khubai malai ri naima khe ye, khe mai ou hing ye tini yo nrao joto no join sa tula tusa khe pho nangkhruh naima hing ye siri phi jam se abo GPay number wo. Khakchang ha.